Pelih pintu. Tenang, Agung, aduh. Nah, aduh. Usir. Oh, benar dong. Wah, asal pelih ini, Bu. Deh, deh, oh. Terima kasih kepada Sanggar PDI Perjuangan. Tuh, ada sanggar itu. Né acara ngenteg linggih apa kongres né? Lihat semeton jero désa. Lah ke gaé uling kelod yang bendéra partai pasang. Ya, aku berpikir, oh, mangkin Ida Betara di pusat kénten di désa. Oh, ané jengok ngenteg linggih niki. Dia usahanya ngenteg linggih niki. Désa, Pempatan, Pura Banjar, Beji, Campuhan, Yak Blabar. Ini, tapi suksma jero mangku, syukur tiang nggih, saking Kayangan boleh nonton, kénten. Luar biasa. Jeg pidan liwat sret di bengkel kawané mula soléh-soléh mula seketika-seketika. Liwat 3 bulan di Pempatan, apa sing ada? Bedogol mebah tu. Tiba-tiba liwat cepuk sek, jujuk. Liwat tunan, bonggot mebongkar. Begitu hebat ini. Liwat ke Pura Dalem, nang tama nyelempang. Ya, gumi sugih bengkelné luar biasa. Bengkel mula gumi sugih, jalan menang kaja nu jelék tu. Bumbut mé. Oh, nah, oh, astungkara lah. Luar. Apa bi kolek, Bin? Halo. Kamu sekan ibu oleh-oleh kayak jadi nih. Apa cang meliang awak pedidi bakso tu? Aduh, aget masih yang lah nyamun ini. Beli bakso mau dong, beli yang bakso cung lo, cung. Udah sih, so tali. Jani nya gong, ah, nak tahu kalau ini. Aduh, tapi sekan semua nih. Semua, bro, luar biasa. Tato nget. Full bisi tato, bakso beli. Biasan paling sing ngaba tato moto cerurit tatat, kresek tatat. Bes pongan. Wih, terima kasih Bapak Ganjar Pranowo. Bes pongan. Aduh, semua, semua, sir, nggih. Luar biasa, aduh, asal bermain. Sing tenduk ngundang pergi dini, selalu festival. Wayang Dubyur, Calonarang. Wah, kadi uleg-ulegan dia ki ngamah bangké dini. Misi konser Bagus Wirata gitu. Maka tiang berpikir sebenarnya acara apa nih gitu. Kayak melaspas gue ngentek liga gue, telu makebo, telu. Telu makebo. Wah, hebat tuh. Si kotak kan lamat belakang malu. Nggih. Pak Ganjar semua, Pak Ganjar nggih. Karena kleneng seletah arak ternyata. Aduh, né kendel bayuné asal boman ngaturang ayah diki astungkara semeton titiang sané wénten ring Bengkel Kawan kena rahayu rahajeng nyanggra yadnya semangat, ngayah semangat, onyo semangat, kayang pragina semangat. Pak, kuda ada pragina seluruh Bali uling konser dé ulik Widi Widiana Bagus Wirata orang yang cerepes di Palana Lot nih. Bulan penuh. Dobio. Wih, ngalih pragina bin uling 6 bulan lalu di Beda. 6 bulan lalu konden tahun baru bu ngalih pragina. Pidanang ngan pidanang. Ngon karya kayang nih, Gung. Bulan Juli, Gung. Wih, bulan Juli. Jadi bulan Oktober nih. Nah, kayang tur bu pasti karyan kaya itu. Ibu si teko nyan. Seken nang, seken bu pasti nih. Masalahnya karya bu pasti, cang bu pasti mangga gitu. Pasti, bu, cang pasti mangga nih. Sing masalah itu hidup cang nu. Jadi itu sing tawang lucu. Ada masalah? Ada? Apa masalah nih? Ada masalah? Yo lah masalah. Nah, perakatan jak dua malu. Nah, santai, santai, santai. Nah, sing kena pun hidup jelema tu. Jani raga kedek-kedek bin mani bisa masuk rumah sakit tu jani tu. Tut Herki tu. Oh, Ratu Betara Indra pang ilang ujane, iya ilang jani. Nah, sing kena angkihan benyilih, makanya seniman Bali juga berduka atas kehilangan Tut Herki sebagai selebgram Bali, seluruh surat kabar bak jek Tut Herki kan. Om Ratu Betara pang ilang ujane. Om Ratu Betara Indra pang ilang ujane. Jek iya ilang jani. Makanya sing kena ban. Makanya jani nilan iraga sareng-sareng nglarapan yadnya niki sekenang nunas ica, selegang nunas ica, sekenang ayah, selegang ayah. Yen suba seken-seken iraga ngaturang ayah, Ida Betara pacang mapica kerahayuan ring iraga sareng sami masyarakat titiang sane wenten niki ring Bengkel Kawan luar biasa. Komisi itu. Demane lah pengusaha-pengusaha top ini no. Konveksi Pananda, pengusaha jenggot. Pengusaha tengkuluk. Nggih. Ada jegeg nemah tiang sujenan. Adinya cekok gitu. Kuda umurnya mangkin. Ingat aja umur, ingat. Si ingat ugon Jepang jak Belanda dini mas gua tau. Tahun kuda kene jak kane. Maksudnya tahun kuda tepuk tangan jak kane gitu. Sehat nu tuh, iraga kone karuan umur mundur. Pang ada ke takonan tuh, nah, lingsir tuh, yang jujur tuh. Si ingat kan, kuda umurnya mangkin. Nah, perkiraan 100 pinten? Dan 90-an nggih. Oh, 90. Iraga umur mara 40 besik begelem-geleman tuh. Bin asam urat, bin asam lambung. Umur mundur, tumbuh gigi konden. Isit kira, kira motor Yamaha Fazzio metik tuh. Nah, kewala jadi titiang ngaturang ayah riki ngiring semeton sareng sami, dumadak-dumadik semeton titiang terhibur, titiang nak ngajak nyamu masih pang ada ajak makengan. Begini payas kalau itu. Pel, pel. Nah, Bu, Bu. Ih, jamin ikut. Menca, nah, nah, jamone kena. Nah, buru jadi hidup untuk aja. Makan bakso tenang kan. Jangan lihat gue ngarah. Arah cek wakil nu kena gue jakai. Arah, suara dulu. Ih, megamel nih, Bu, aja bungut kayak balik, Bu. Apa dan seke nih? Apa dan seke lu? Seken. Oh, benyah latik. Nah. Sanggar Seni Kotés. Oh, bendera Kotés belakang. Oh, dipindah gitu tuh. Ah, lo kering kali nak kru. Maru ibu latihan nih. Maru. Uli tuni nguruk jani bu ngigel nih. Nah, yé, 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 yé. Ayo. Ah, pang kéto, pang kéto, pang kéto, Bu. Hai. Orin muruk bakso dan. Dik, dik. Nggih kena ibu. Ale benisan ibu nang kamo to, Bu. Kawan kayu mejagur nasi boya unyang nih. Nggih. Penanggung jawab sekala niskala. Bang, bener kadén cang sing bendésa, kadén cang rangda to, Bang. Aja lagunya sabar to bungut téh. Penyahang, jaroh penyahang. Eh, betak basang bawa. Léak moyok onyang. Wah. Roh ja demen. Wah, iya. Mara ja demen kai mai kong. Demen, mabayah to. Bayah malu bén ibu. Bisa klek bangga, cicang ke wanci, ci pinjam nggih. Kan ngidih sing. Kudu ngeri wong to. Mbok transfer gane. Dek itu apa cang awet nemen kali ci ulian zaman sing. Apa? Karena kéné persatuan masyarakat antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan untuk membangun desa Bengkel yang luar biasa. Bengkel. Apa? Bengkel. Bengkel. Bengkel kawan. Bengkel kawan, hebat. Bengkel kawan. Dija ci ngalih mayadnya ngidang nyatur kéné. Di Oh, nyatur, manca. Manca di Pura Bejai. Pura Bejai, Pura Beji. Nah, ada serem nih, Bu, Bu, serem nih, Bu, Bu. Baru bunyi dia kita aja walek, Bu. Pura Beji. Di Bejai itu, Campuhan. Bejai di Pempatan nih. Campuhan. Campuhan. Di Pura Banjar. Pura Banjar, sudah di Pura Desa. Besakih. Nah, nah. Isi ngorin di desa Betawang. Dija ci ngalih bin nak mayadnya kéné. Oh. Ternyata dini uliu ada wargi pandai, oh. Ceh. Nih barak-barak. Ada partai to. Oh, partai. Kan dia wargi pandai. Ada partai to. Hebat, cekek ini. Hai. Ibu Kotimah. Liusan ngabo baju, suung umahé. Nah, umur montor Meh, langsung Déwa Ratu. Melinggih aja nak lingsir, mau melinggih mau. Dan mang. Ada bang melinggih di rong telu anaknya. Lemu apa? Mendan anak. Ada dua nak itu apa nih? Negak gitu, nah, enak halus. Halus apa melinggih, lemu apa nih namanya? Iya. Asor singgih. Enak di desa orang ci, melinggih jangkir melinggih, sing cang kena hidup nak gitu jawaban. Oh, gitu. Kayak negak, negak, mah, negak, mah. Gitu. Wah, negak, mah, mau. Pang sing ngejer entut. Dalam. Di PLN mah gaya bidan to. Tadi doang. Oh, ngabo kabel di lima nih. Ih, dah awak ke bungut cina. Benan ci tua karuan sing ci luung ke ragane, oh. Dek itu aban ci. Mah, mah, mah. Negak, mah, mah. Dek takut lemo nih, mah. Mau negak, mau mi ratu bedalem nih. Mi, lengan nih ci. Kulit aja tulang kan. Umurnya 92. Kuda umurnya, mah? 92. 92. Sembilan monto nggih. Asal 92. Gigi ini pertanyaan, Ji. Iya. Satu. Aduh, baik, baik, Joy. Aduh, kai, kai, jadi demen ibu dah, ojang nih. Aduh, gua masuk, pedini ke mana masuk. Tapi seken ini. Seken ya, kan? Nak makarya dancing nunduk pidan pang kuda ci bong ngigel mai, coba pikir. Mai, kan? Pang kuda bong ngigel mai. Pang kuda cang ngigel mai, pang monto cang bayar. Kenang kamu pang kuda cang ngigel siji, pang monto cang sing den mabayar. Iya, gumi bengkel jak mone, jak bedik orang ji. Tapi semangatnya luar biasa. Cang matakon ugante jak ci, nyidang ci ngigel mulih. Nyidang, kena, Cang. Nyidang, cang kan sing ada ngorang mayah, nak ngorang ci nyidang, nyidang. Nah, pina barangnya jak ngigel, nah, gitu. Kan jelas sing bayar, Cang. Jelas, wah, tidak. Kene nah semangat ini tinggal aja. Dia sing ngidang makarya makebo nang ngidang ini. Wah. Iya, Pak Urip, Ratu. Pak Urip, Pak Adi, Pak Koster. Apa gumi lacur penganyudang jelema ke di Sanur nyidang. Aduh, ibu munyi cerendut, klepis-klepis, kerebuan bengu. Nih, nih, ya, hebat, cang, cang, nih ibu-ibu di muka nih, cang, demen. Oke. Nih, marah dari ibu-ibu keluarga besar. Mula jak liu nih. Sing jak liu. Oke. Cang ada berak. Onyang molah-molah. Nih, mangentut padon cepol, leh, munyi itu. Engkung, engkung. Cak ibu-ibu dini, baca teman di cang di FB mah balik, cang yayu ngunggah. Cek TikTokan lontong, kene, kene dia di Banjar. Pasang cecek ngual aja, Bang. Jani jangan balas dendam, jani meh dén TikTok. Apa kurenan cang matiktokan ajak siaran langsung jumah sangkepang désa ji. Tadi bisa kéto? Matiktokan mungkin menit Betara kan matiktokan malu kéné-kéné, mesti kéné-kéné. Buat kéto? Begitu minjem, memenit, memenit, memenit. Nu apa hidup siaran langsung memenit sih. Mana ya? Apa sanggul timpalné kucek dupa. Tadi bisa kéto? Limané ngisi dupa, besikné ngisi HP terus kéné kan. Hai guys, memenit guys, sing no tuh dupa. Sanggul timpalné kucek. Mekudus nah timpalné. Makanya kéné jani ibu-ibu orin masih di mayadnya kéné yang tadi bin sibuk. Jadi nunas ping banget ampun nggih nganggén kembang rampé masuka. Yé, dini ci sing nawang, banten ada sing meli. Begitu? Ngayah, onyo semetoné. Yé, bin ngayah kan luung ngayah tuh besik tuh luung. Ané bin besik tuh nganggon kembang rampé masuka, Bu. Napi mawin bénjang nyén nawang jero mangku ngambil sen. Canang nak nika kadang celep ngok ke tirta, meni tirta kadang sakit basah, orang mangku ngliak. Apa cuma ada kéto, adésa ngutah kan nih. Inggih, Raden. Bukan Purnama, mangkun cangé kan nak kéné giginé keliling kota. Apa tuh? Pawahé. Pawah kéto nih. Pawah kan giginé besik nih palsu nih. Main kan? Nak ya nginang kan barak. Barak. Oh, ambil mantu. Oh, magi dia, cio, celo, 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 gini, gini. Magi dia, cio, ambil mantu, kéné, nasi itu ya, nasi itu sun muspo nih, kenapa? Oh. Oh, oh, jadi toplok, ulung gini. Itu ulung. Di sangkun. Oke, oke. Maro kedat mangku barak gitu. Oke, oke, ada. Ya, Yan, main malu, Yan. Engkén, engkén, Kak, gitu. Oh, Ren, yang mau nunas tirta, Ida Betara mapica mirah di lima. Wah, konyang nunas gros, gros. Ada mungkus, apa mulih. Wah, wah, ini kowe barak sajan gitu. Mat. Ya udah bikin. Eh, nana jadi dadi bebubar krama Ren muspa suang-suang. Aku panglima begitu. Bang, dewa, huk, huk, huk. Inggih, Dok. Lain giginé. Huk, huk. Inggih, Kak. Inggih, Kak, ijo ulung. Paling ngalih di canang sing ada. Coba jengok sangku di sangku, bukan di gigi. Oke, oke lah, Dok. Ori-orin kramane cang mampu manawa titiang krama sareng sami. Ane wau nika ten mirah delima, nika ngigin mangku, amutah desa. Makanya gitu. Nah, cara lagu jadi apa nih, nih, anu pang sing mani cara mara orang yang tuh. Kembang rampe. Bakal kembang rampe seken dong mani, genah nggak di situ. Sakit pasangnya. Sajan. Sing den nika ke, Bu, niki kejadian asli, niki kurenan dia, Bu. Niki kurenan. Kurenan dia man tugas di Banjar, kurenan ngaé canang 300. Suud ngaé canang jahat di keranjangnya nih, abo ke pura, hidup ke pura, ujan bales, mantel sing abo, pajeng sing abo, jadi kena yéh, jadi turun kembang rampe mesumba. Begitu. Kan di pura ah Banjar lah, Bu. Adi bisa? Men ya mokoh, jadi ini ngamin cara kolor ijo jenengé. Oh, kéné naon tuh apa niki medal ampun tiang amah. Campur. Tapi masih mending kurenan ci cara kolor ijo. Inggih. Kurenan cang asal aja cang ke peken jak satu meyegan jak dagang canang. Meyegan inggih. Terus metawahan ci. Metawahan inggih. Bukan nipuan tuh, kan Sun Purnama kan biasa. Hah? Dia meli canang ke peken. Bener nak lu meli tugas meli kok ci kata tuh. Cang ada. Ke peken ci bisa mata, ha? Iya, cang di peken nak megelut ya kurang. Romantis sih, Kang. Hah? Romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana dia megelut? Yen tuh lebang megenep beli tuh. Cing, demit banget kau. Mau belanja ini. Udah cang ben lebih demit. Demit ini. Beli canang aja, udah canang metu gitu. Jadi setahali jadi moyo gitu. Harum mal saja, nah jadi mang tali nah bang, mal saja jadi. Aduh si lain anak ibi Purnama, cicing dia sudah lihat ada canang, aduh. Petaran rumahnya si canang gitu nyan. Nih, nih Bu, niki jelema sing nawang nak lu. Eh, ci bang nawang nih ibu-ibu nih dakor jadi konyang nih jak. Jak 100 orang ci ibu-ibu 99% cang bani nak luh tuh patuh hitung nih. Iya. Iya nak luh tuh kan di sing man nawah bisa mencret ya 3 hari. Sing yang penting man nawah kadung 500 siu, yang penting man nawah jek bahagia bio. Itu sih masalahnya. Inggih. Meli sandal api panas sih pasti samas bani. Api panas apa? Ani mangal apa? Api panas. Api panas. Meli sandal di samas, meli canang ya tali metawahan pakai ketong. Eh, nyai kakek doang. Lek hati kuno nih sengap metawahan. Nah, ini baru saya demen nih. Orin awak dadi pragina terkenal. Dadi pragina kuno nyai nih, jek metawahan meli canang. Nah, orin image harus dijaga. Masa canang je setali jadi 5 kali tadi. Nah, ini bener, bener nih saya demen nih. Lek hati nih. Mau kayak gini dong, Bang? Kamu meli canang apa sing gitu? Meli, Pak. Demak. Jemak. Ba jemak ci besik. Bayah, bayah. 10 ba suang pis. Hah? 15 bayah kéto. Kuda bayah ci? 15. Ci kuda canangé? Di 10. Lebih 5 kali, tepuk tangan untuk Sengap. Niki mara luar biasa, Bu. Bapak-bapak né ada riki pang harus cara Sengap, dermawan, jlemané demen cangé. Demen sing tahu kéto. Bayah, bayah 15. Bayah 15. Bayah 15. Jemak besik. Oké. Aéng bungut cang promo, cang tepuk tangan. Ci kuda canang sih? 10. Bayah ci kuda? 15. Kuda bén jemak besik. Jemak besik. 7,5. Oh, daripada ci lima kali, campur menék kami non di tengah tuh. Jelema apa ci né? Angkal gesek. Eh. Nying lembang kucit niki. Nying sing urip besuk. Kén. Kén. Cina kéngkén nih. Apa nih selagaé, jelema? Apa salah? Selagaé. Cang meli, kurenan meli canang. Kurenan kén, kurenan cié. Meli canang, coba meli canang ci 10 tali canang. Man. Ci limang tali tagih sing baang cang. Jemak canangé, bayah 15 kéto. Oh. Jemak besik, jemak besik kéto. Oh, sing kén. Sing kén, éngké maksud demu. Sing ngerti aja satu apa sih? Méngkét. Eh. Canang. Ah, canang kén. Jemak, eh. Ya, Sengap. Tahu? Besik. Besik. 15. 15. Nah, kén besik. Bener? Pada sudah. 15 dong ya dua. 7,5. 7,5. 7,5 pang beda. 15. Ajin. Anu canang 10.000. 10.000. Bener apa anda kéto? Berapa ajin canang 10.000? Men kéngkén? Berapa? 15 banyak. Nyanget cang bingung nah. Ci wong runguang. Eh. Kén, kén. Nah iya udah kéné. Oh, ini ci dingeh nah malu deng ngrepet bungut malu takon alih kéngkén sumber masalah eh. Ah. Nah iya meli canang ajak kurenan nih. Ya kurenan nih. Oh, kan canang ci 10 kurenan nagih ci 5 tali bayah. 5 tali. Sengap jengah yo. Jengah. Mapan iya dan pragina tadi dari pragina biasa meninggal. Hah? Lah ati. Hah? Akhirnya bayah lah ci 15, jemak malu besik. Besik. Sing kéto. Hah? Minyak bén orang ke Sengap, jemak bén besik. Ah. Berarti yén to ngumuh ngadané. Man, 15 dong ya dua. 7,5 dadi né. Tengah apa beda? 15. Canang 10.000. Bener to canang 10.000. Kan 15 bayah aja ya. Bener. Canang 10.000. Apa, apa? Apa sih? Eh, kai milu sing kai ibu kau baca dua. Sing ngerti aja cang. Eh. Nah, kanggo gong ke begitu. Nah, maksud Ai apa ya? Nah, tadi lo bungut ci naik. Ah, kabio ah. Eh, dingeh malu. Nah. Canang nah ci 10 tali bayah 15 kéwala duang bungkus jemak oh. Ah. Berarti kan sing 10 tali 7,5 dadiné bayah besik. Beli berarti dagangnya. Tadi beli. Ujang ci 10 tali orang, ci 15 orang. Nah, dagang mula ngadep ci 10 tali bojog. Isi bojog, bro. Iya, nah, nah. Apa sih ini? Dagang canang apa aja bojog? Benyat canang itu. Coba pikir, jang beli. Boleh tuni nak damai aja kena dia bu asal berjelema nih, besuk ketek ci bu rasa. Man, apa sih gedeg? Jangan asal gedeg. Engké ci, gedeg-gedeg aja, Jan. Nah, ibu kan tuh kayak ngodo ya. Kenapa sih dulu siapa nak bungut ci naik? Nah, ci jangan seperti itu, melu. Nak canang ci 10. Canang kan ci 10, bayah ci 15. 15. Oh, luar biasa. Sing ngerti apa aja nih? Cang tuni nak kéto masih otak cang cara ci. Mak canang 10 bayah 15 luar biasa. Masalahnya duang bungkus jemak angkén yau. Belah ke situ? Apa itu tengah? Eh, cang nyemak bungkus. Men main bungkus? Kurenan nyemak. Cang ora nyemak duang bungkus, nyemak bungkus. Wah, bungkus, Pak. Aja kena aja udah. Iya, 10. Ci, yang kurenan ci kan, saya tadi besar, ci. Ini bisa dempet itu. Bener-bener di besar. Sip. Maksudnya ci kan, weh, ci adané rumah tangga, ci adané. Ci, kurenan ci itu rumah tangga. Bisa yang tangga di rumah tangga. Itu rumah tangga hujan. Ah. Yang ibu kuno. Eh, rumah tangga kan keluarga, adané bojog. Oh iya, ci lah keluarga bojog, ci. Apa ya, kan? Lah, nyapa lah, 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 bojog aja keluarga. Keluarga. Aduh, bojog. Lah, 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 aduh. Oh, ayo, apa sih ngerti, ci? Kesemeng sih peragat masalah. Ya, masalah perangkatan, Ci. Ji, masalah kan mesti selesai kan, pasti ada masalah. Yén nyidang mayadnya kéné, apa dasar mayadnya? Apa? Ulian sing ada masalah né, nyidang mayadnya kéné, ada wanci. Sing ada masalah. Tuh, ngujang mayadnya. Ji, mayadnya kena bakti ring linggih Ida Betara. Wih, ada masalah, udah mayadnya. Maksudnya kéné. Nah, mayadnya udah masandi-sandi bojog. Yén bojog masandi. Biasanya bojog masandi. Eh, siap, siap, siap. Pak Ganjar Pranowo. Sama Pak Ganjar. Aja lah. Nama lengnya bojog kok masandi kayak gini. Ci orang aja bojog. Nah, ci ludung. Dia aja orang ludung. Nah, jangan ci bojog. Jeneng ci bojog. Jeneng ci ludung. Maksud ci nggih? Hanya sesama bojog yang ngerti bahasa ludung. Tadi yang ci bojog. Ci ludung. Men ci apa? Sang Rama. Mih, mih. Dija ada Sang Rama jenengé cara Sun Gokong. Wong ki sing ngerti. Sang Rama apa? Beli canang ci kemelengah ci. Hah? 15. Bayar ci canang né. 15 mula bayar, Cok. Mana lagi canang udah? Daso. Kan luar biasa. Nah, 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 cang, beli, cang. Ci, jak yang sakit dasar. Sing ada enak dia kena ada. Eh, bajin bola apa? Umah Pragina dini. Awaknya. Iya. Seka Santi dini. Seka Santi, seka joget, seka topéng, magenep ada dini di Banjar Bengkel. Betul. Bordir. Dija cing ngalih to ibu-ibu jegég-jegég. Cén, cén. Cang ibu né, cang demen né molah. Né, né baju coklat. Ragané gedé, cang bahagia, cang berpikir ketika gedé. Bedéné prit, prit, prit. Nyebelus kursi kukut. Tenang aja, ada. Engkén. Ibu bi moli. Adi bi moli? Biar molah, tapi lincah. Oyong malu, Pak. Dalem nika Ibu, Pak Dundun ya, Pak. Bu, Bu, yén Bu kiap budal, Bu, Bu. Tiang yang ngemit murah, Bu, Bu. Daripada Bu dini mau balik masih sih. Bu, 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 budal, Bu, Bu, Bu. Jelas, Bu. Eh, dalem dia, Bu, ngerok, Bu, ditu, Bu. Bu, budal, Bu, Bu. Bu, sirap, sirap lah kamu. Tenang, kita, Pel. Nggih. Sing mani, Bu, sing mani budal, jangan dah, Bu. Mama, Mama, mani makan mulih. Yo, kurang nih. Cén. Kamu jujuk dah. Pak, Pak, kurang, Pak. Iya, Bu, dia nggak tahu. Eh, Ci, bancang cewek jegég, ané ada ci mulih. Nyet, nyet. Bu, apa? Cén ada gitu. Tuh, langsing. Langsing, cén, di tengah tuh. Eh, itu di samping ini, gini, gini. Wow. Berapa? Berapa itu? Suara endutnya gede kan? Kalau berapa ngedut Raffi endutnya. Lo gitu nak lo, lo gitu tuh anjing. Ci pedén nih ngendut nak mokoh. Iya. Bop, bop, bop. Pik. Misi tangguh. Pik. Misi tangguh gitu. Kenapa cang nawang? Kurang cang gitu. Ya kurang cang sih gitu ngentut. Ingat. Wah. Wih, kengken jeneng jet nih, kan? Langsung robek cawan. Saya jorok. Masih robek. Orang ci robek padahal ci. Jemak ci sot-sot di pagar, jemak ci gitu. Orang itu makanya sayang istri itu. Ngomong. Iya, Santi. Kengken ci sayang ja istri. Ngomong meli canang ci sing bisa. Ya, ada sing bisa. Canang ci daso. Bayar molah. Luar biasa dong. Sing ngerti apa nih aja? Ci sing ngerti, cang orang ci sing. Bener. Nah, yén begitu, beda-beda beda jangan. Sing, jani kéto sing main tugas raga ngibur. Igal lah, boy. Eh, ngibur tugas. Igal lah, bagian gambar lah. Eh, nah, orang ngibur. Adi aluh cincin ini. Eh, kamu jomblo, kamu. Eh, apa kamu miskin? Aja nih. Igal, boy, penabuh nak belatihan. Belatihannya tuh. Eh, jelek, tukang jeblak. Nah, jangan, jangan. Eh, Prajani, Bungki Agung. Uli semengan sing mula ngoyong-ngoyong. Nah, nah, belanja bakso bin bungkus. Lagi none. Eh, tengil mau nak ada mantri hebat ini. Mawan, kan? Mawan, mawan. Ah, boleh nih. Sini ada mantri, sing. Udah di dokter jadi kita bener. Masih jadi dokter? Semua jadi mantri, jadi dokter gitu. Di Sogo, magaé. Sogo apa? Saudagar Gondo. Kan lingsir tuh hilang di. Iya. Iya. Ditu udah negak. Sing odah kalau dini. Iya. Mah, mah. Oh, mah. Oh. Mah, kamu negak nang mana? Mah Marijan. Yén mah né ngendut baru lén munyiné. Iya, sirep dah gedé, Bu. Orang dia, Bu, sirep, sirep nggak, boy? Sirep. Sirep, Bu, ini apa suara nyencang ikan dundunnya nih, Bu, nya. Tumben kan nemu penonton sirep. Kenyal tawang. Ini, Bu, kenyal cuma nang oyong. Apa ngenah ke, Bu, pesu kalau, Bu. Gitu. Nyak dia pergino sirep. Eh, pengabal tuh bungu deh, Bu, balik. Eh, Mani, kenang aliang nak saput sih. Kenang saput né cincing né. Cenik gak itu? Eh, eh, oyong, oyong lu, oyong lu. Ting, ting, ting. Oyong lu, dia mah tunangan nih. Ih, kamu pacaran? Eh, ini di samping ini obat legu. Ih, kamu gelak-gelak ya. Eh, ngoyong malu. Pinter kamu cari tunangnya ya, tunangmu putih, kamu bukan. Tunang, eh, budak. Tunangané kedas, ya putih. Ya putih kan? Pun buku katil. Eh, mulai pada wajah awak jomblo aja ujang. Iya, gue nggak bertunang sih. Lah, ati. Eh, kamu keren, Cok. Eh, ini mah demen. Eh, dia nak ngidam naik kedah, boy. Um, lah sipit. Iya, ngajak dua mau punduh mending nganten, panaknya cappuccino lekat. Tadi gitu. Mun kopi jak susu mah tepat. Yuk. Yuk. Ulin tuni to ke kajar, eh. Tuk, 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 tuk. Cek, cek. Mana? Apa? Apa? Eh, kudang bulan. Apa, apa, apa? Eh, kudang bulan ini bawa dulu nah. Bo, bo, dan. Apa dingin? Ih, jadi ini. Ih. Ih, baunya jadi dua. Beten, tuning-tuning, eh. Tuning-tuning, eh. Tuning-tuning, eh. Sudah pernah geli apa enggak? Geli apa? Nah, coba. Gelisah maksudnya. Gelisah maksudnya. Tapi kan geli nahan basah. Ada, ya itulah begitu. Hei, ngibur. Ngibur, Cak. Ngibur. Spesial. Nek, jani ini nah, bisa khusus aja. Meliang-liang. Calonarang. Calonarang. Ipuan Calonarang, Ibu Sanjo wayang Calonarang. Wayang Calonarang. Pantes makejang spinol dah. Ada. Eh, jumah cang ada kéto, ada bén puan deh. Oh, gitu, orang gitu. Eh, Denis, diam, Denis. Nah, tapi Eh, gening ngibur. Ngibur apa? Ngibur. Jani ngibur khusus nih. Kayak ini Bagus Pitara. Kecil, kecil. Oke. Oh, bengkel. Bengkel. Ané lanang. Aduh, kayak aja ibu dini. Sampai main sing ada nak jelék-jelék, sampai. Aja cerita jumah ibu. Oh. Udah jelék liu jano. Oh. Yén rumah sengap, nyang mau pusung, Bu. Saya pusungan dong. Inggih. Uli Bugis. Apa dong? Bujuh Gigis. Udah gitu, mari kita cintai wanita dengan sepenuh hati gitu. Apapun mereka, ada kekurangan kita yang melebihkan. Kadang kalau dia membutuhkan, mari kita sama-sama. Ah, apa maksud sih? Kalau dia membutuhkan, mari kita bersama-sama. Biar bisa kalau sudah lama-lama bisa tuh, makanya saling membutuhkan. Bu, rapat terus gedé. Ragané gedé, aku ukut kawak nih mengejar kan. Basané dek, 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 dek. Ayo malu berapa? Apa mau tumpuk dua kursi sana? Ya, orang jadi tumpuk dua. Piak kursi jangan gitu. Masih lo. Ya, dan ben sirep ibu dong. Sing, sing. Eh, mbok di samping sakit di sirep, kadang mbok dah. Nah, jadi, anu, pas sing sirep ibu akan Megening. Megening. Sebuah lagu pop Bali. Sebuah lagu, sebuah lagu. Sebuah lagu pop Bali yang dinyanyikan oleh penyanyi saking Singaraja, ané madan Bagus Juari. Oh, Bagus Juari. Bagus Juari. Selem né selem badeng. Badeng né cara adeng. Ayo, ayo, ayo. Kéngkén. Terusin, terusin. Ané kéngkén. Sing kéto gedé né. Gedé né kéngkén. Kéné. Adi ngigel, beli ngibing, ngelak-ngelak di sisi. Ibu ngerti? Ngerti sih. Ijo tuh gending kéto. Coba ke Juari tuh begini. Mana kéngkén? Adi ngigel, beli ngibing, ngelak-ngelak di sisi. Apa judulnya? Ah, Selap Salipan. Hah? Oh, sing. Apa? Ini, ini, ini. Ada salib di pengkolan. Ini orang ini penyanyi ini. Bagus Juari. Bagus Juari, Gus Jodi. Bojog ini. Saya bojog Gus Jodi. Ada. Wah, gedé. Gus Jodi ada. Ada, ada, ada. Salib di pengkolan Gus Jodi. Ada ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Nah, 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 megening sih daripada jadi ngelamun, tuh sakit, nah, nah. Jin, jin, musik. Mau mulai, Mas, mau mulai. Engkén, eh. Engkén. Lah, mau apa, Ci? Engkén, eh. Intro. Oh, berdua. Nah, biasa. Intro. Lima usah. Ini bu hidup nih. Cek. Oh. Intro beliwat. Beli. La, le, le, lo, le, lo. Satu, oh, nyak bene. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Berarti delapan itu kan, ah. Ah. Gua mau sampai di nomor 7. Oksigen, Mas. Oksigen apa? Jumur mah cepok. Once again. Ada yang si asma, ada yang si oksigen. Sabar, sabar, nah. Coba ceramah, Bu. Nah, sabar. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Adi sing ngerti ini, nah. Dalam hati gitu. Enggak. Tek, oh, tek, tek, oh. Mas, without melody only. Tek, tek. Eh, ci dot mabayah. Mabayah. Aba pamangan saté ci mulih. Engkén, engkén. Sekenang main. Intro, Bang, ci kejengat, kejengit, kecil. Ya, sing ada intro, kasino. Intro deh, Yan. Nah, kéné. Yang bejomblo. Miskin. Kamu budak kamu. Budak kamu. Kéné, kéné, pang simpang patur aku atur ya. Saya bait pertama, bait kedua, cang. Oh, di rentgen. Sang baik Rama. Oh, pertama kita tepuk. Oh, nunas saurangan dong, sami-sami. Saduané pragat kerohan. Ibu. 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 Wah, cang kerawang. Ibu, cang kerawang orang. Neng oyong, oyong, neng oyong. Ibu. Engkén, engkén. Ibu. Ibu sing mai. Wah. Hah? Ragané mai engkén, Ci, kena situ. Wah, sadar, Bang. Aduh, udah kerauh sadar sendiri. Ah, sadar. Masih ada ngejuk tuh. Juk nak kaé pangké mau keluar kerauhan. Ah, bisa. Kamu apa? Nah, nah, gini. Nah, Ci, ini mengenai cang sing bisa. Yang kedua. Sing bisa ya. Dua, nyaman jalan. Jelepang benang lendi song jaume. Petawang lumait benang keke. Ané mangan lakar anggon mabandung. Kala pelila, kala. Yang songjit sama. Iloning nyiga, nak leneng nyipingin. Beli tuah dadi tukang jambalné. Kangguang gelek-gelek di sisin kalangan, anak lén neng rasan jani. Ja. Ja. Jeg nafsu saja. Ané bisa-bisa geningang masih bisa jeg awak si jana nyesel si jaen orang. Oh, bener, bener. Nyesel, nyesel. Laguné Widi Widiana siapa? Oh, sesuai. Ini konser masih main. Oh, sesuai Widiana. Ini ada aja yang udah. Anjir. Ini baru udah kene. Tiga bulan sing aku lagi ibi. Anak-anak gati. Tiga bulan sing uli ibi. Kaja kangin kau, pejalané jo gati. Nak kecoh apa kenyel gati? Lé, apa sih, Dang? Aduh. Nah, kene nah, pang perang-perang gendeng nah, penyanyi Uli Sukawati nah. Iya, tuh. Rai Ben Mani itu. Rai Beni. Rai Ben Mani. Iya. Rai Ben Mani, Rai Ben Puan, tuh. Iya. Rai Beni. Oh, kene, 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 Bang. Pertama. Kasih mau bom dulu, dulu, dulu. Tit, ada munyi kletak, kletit. Ini kene. Ada buletan kertas, bikin kertas. Di sini dingah cang sana. Cara ngempuk batu katos. Ada, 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 ada. Apa judulnya? Ada buletan kertas. Pura-pura bodoh. Oh, pura-pura ada, Bang. Ada buletan kertas, bikin kertas. Sing, gitu, sing. Iya, kan? Cara ngempuk batu katos. Oh, kena. Wet, wet. Hah? Wet, ya. Ini cara ngempuknya. Cara ngempuk batu. Katos. Alih-alihané jani. Katos. Cara pipis logam. Katos. Tekan pipisé jani. Katos. Cara siap kena taji. Katos. Yén ngeblengki di bala. Bungut sih katos. Inggih. Cara siap kena taji ada katos. Maksudnya kan? Tekol. Oh, tekol. Nah, ulang, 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 ulang. Cara siap kena taji. Tekol. Ah. Rékol. Wah, tidak melengah sih. Sampai wayang mau jangan rékol cerai dia kurang. Maksud ci kan? Atos malu ukuran 20 menit gini kangwang. Mau keluar dah Belanda, aduh rékol sih. Ada penanggung jawab sekali-sekali. Oh, yang orang jadi kena jatuhnya tuh. Oh, jadi black and white. Ah, jadi.